Бүгүн дойдубут президенэ Владимир Владимирович Путин төрөөбүт күнэ. 70 сааһа. Биһиги таатталар кини 70 сааһын туолбутунан Российскай Федерация главнокомандующайын төрөөбүт күҥҥүнэн ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт саха алмааһын кытаанах доруобуйаны, үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри. Билигин дойдуга боростуой оһох кэмнэр. Ону кини бэйэтэ бу орто туруу бараан дойдуга кэлбит аналын толорон, тоҕуону сылларга биир атаҕа сөһүргэстээн турбут дойдуну икки атаҕар тирэхтээхтик туруоран, туох баар көрдөрүүгэ барытыгар биһиги дойдубут Российскай Федерация аан дойдуга тэҥҥэ аахсар, билиниллэр улахан ядернай сверхдержава кубулуйдубут. Биһиги билигин бу Саха сириттэн, ол иһигэр Тааттаттан элбэх киһибит Украина буола турар байыаннай операция тиийэн бэйэбит төрөөбүт Ийэ дойдубутун көмүскүү сылдьаллар. Биһиги итэҕэйэбит кыайыы сотору кэминэн түргэн соҕустук үмүрүйэн кэлиэҕэ диэммит өссө күүстээх, өссө кыахтаах дойдуга олоруохпут диэн. Хайа баҕарар дойду салайааччытыттан, лидериттэн улахан тутулуктаах. Ону биһиэхэҕэ бу Владимир Владимирович курдук күүстээх салайааччылаах буоламмыт, ибилигин аан дойдуга барытыгар бээ диэн олоробут. Үчүгэй буолуохпут, кыайыахпыт, инникибит сырдык, кэскиллээх дии саныыбын. Биһиги ытык Таатта ийэлэрэ билиҥҥи буолар балаһыанньаны өйдүүбүт уонна биһиги дойдубутуттан ийэ дойдуларын көмүскүү барбыт уолаттарбытыгар, хотойдорбутугар этэҥҥэ эргиллэн кэлэллэрин эрэнэбит. Дойду президенин Владимир Владимирович Путины юбилейдаах сылгынан Таатта улууһун түмсүүлэрин аатыттан эҕэрдэлиибин уонна эн салайыгынан кыайыы буолуо диэн эрэнэбит. Биһиги хомуурга барбыт оҕолорбут бары этэҥҥэ сылдьан бэйэлэрин дойдуларын көмүскээн кэлиэхтэрэ диэн эрэнэбит уонна биһи оҕолорбутун үөһээ үрдүк мэҥэ халлаантан үрүн айыылартан көрдөһүөхпүт оҕолорбут этэҥҥэ эргиллэн кэлэллэригэр бары ийэлэр эбэлэр бары күүспүтүн ууран оҕолорбутун эрэнэ кэтэһиэҕин. Дойдубут аҕа баһылыгын Владимир Владимирович Путины өрөгөйдөөх үбүлүөйгүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Биһиги культурнай наследие сылынан бары музей үлэһиттэрэ оҕону патриотическай тыыҥҥа иитиигэ музейнай уруоктары ыытыыны ыытыыны оҥоробут. Ону таһынан биһиги оҕолорбут бу хомуурга барбыттарыгар барыларыгар кинилэр күүстээх санаалаах буолан дойдуларыгар төттөрү кэлэллэригэр үтүө санаабытын тиэрдэбит. Уважаемый Владимир Владимирович, разрешите от имени многотысячных жителей Татинского улуса Республики Саха-Якутия поздравить вас с юбилейной датой. Под вашим уверенным руководством наша страна кратно приумножает свой экономический, культурный, оборонный, промышленный и научный потенциал. Вы обогащаете нашу страну, вы направляете усилия на укрепление государственного суверенитета, развитие социальной сферы и обеспечение благополучия миллионов наших сограждан. Уважаемые главнокомандующие вооруженными силами Российской Федерации, в этот день мы хотим отметить, что благодаря вашей политике мы, наша страна стала богаче еще на 4 региона. Как и все жители России, мы поддерживаем вашу политику и также поддерживаем своих земляков, своих братьев, сыновей, наших якутян, которые стали на защиту нашей Родины. Мы надеемся, что наш патриотизм принесет свои плоды. За победу! За Родину! За победу! За Родину! Кыайыы туһугар! Уруй! Айхал!